Menim adım Eftati. Bugün aşamlıqqa men yapacam yantıq. Başta men yapacam hamurın. Hamurına kerek 200 gramm suv, bir yarım qaşıq çay qaşığınen tuz ve un. Bugün meni çıqara tatam. O bizge keldi Kiyevden. Şimdi qaşığı temizlerim ve basacam hamur. Hamurı raatlanmağa qaldıracamız. Şimdi yapacamız qıyma. Bizim aşlarğa belli. Şimdi blendernen biz soğannı qatacamız. Qavurmalar, maqarneler, sarma dolmalar, aman bastırmalar, köbeteler, çeşit şorbalar. Şimdi soğanğa qoşacamız et qıyması ve tuz, yavaşçıq biber. Mana hamur bezemedim. Dünyada etken yoq. Olar pek te lezetli, em de pek yaman çoq. Qavurmalar, maqarneler, sarma dolmalar, aman bastırmalar, köbeteler, çeşit şorbalar. Bir tatar yemeklerini sayıp başlasañ bitmez, olarnıñ lezetlerini maqtamağa söz yetmez. Şimdik yaparız pıtırcıkler. Bizim aşlarğa belli, dünyada etken yoq. Olar pek te lezetli, em de pek yaman çoq. Qavurmalar, maqarneler, sarma dolmalar, aman bastırmalar, köbeteler, çeşit şorbalar. Bir tatar yemeklerini sayıp başlasañ bitmez, olarnıñ lezetlerini maqtamağa söz yetmez. Nasıl ekincisini sözdüreceğim? Tatar aşı, burma kebap, baqlalı laqşa, bu aşlarnı Ne içün sen arkadaşlar? aşap, Qalğanlarını yaptım. Aş tatlı olsun! Bizim aşlarğa belli, dünyada etken yoq. Olar pek te lezetli, em de pek yaman çoq.